Dawtmi nu le pa u le nau hna nan dam cio hna maw? LCBN thawngchimnak in nan kut kan in tlaih hna. 2022 October nikhat thawngchimnak kan nei lai. Ṭanhsi peng, Tase khua cu sac ralkap nih an khangh. Sagaing ram Ṭanhsi peng, Tase khua cu September ni 22 ah sac ralkap nih an khangh caah inn 30 le inn nga cu a ciam tiah khuami hna nih an chim. Kahdohnak zong um loin sac ralkap nih Tase khua cu a ruang um loin an khangh tiah khuami hna nih an chim. Sac ralkap nih September ni 22 nikhat chungah Tesa khua, Indawta khua, Tasece khua, Hngepyotaw khua le Inna khua hna cu an khangh tiah an chim. Sagaing ram Ṭanhsi peng ah September thla chungah sac ralkap nih minung 11 an thah hna i inn 700 renglo an khangh tiah khuami hna sinin theih a si. September thla chungah Auhfai Ain khua in PDF pali le mipi minung panga, Awngchianta khua in minung pakhat, Kuaikung khua in ngakchia pakhat, an dihlak ah minung 11 cu sac ralkap nih an thah hna tiah theih a si. Cu pinah September thla chung lawngah Auhphaing Ain khua ah inn li, Awngchianta khua ah inn hra, Yi U Kung ah inn 90 le inn sarih, Innpet khua ah inn 50 le inn nga, Ute Kung khua ah inn nga, Pekung khua ah inn 50 le inn khat, Kuaikung khua ah inn 20 le inn khat, Beyin khuathar ah inn pathum, Ashiṭaih khua ah inn ruk, Nabetci khua ah inn za le inn 20 le inn li, Nabetnge khua ah inn 20 le inn li, Tasekung khua ah inn 17, Indawta khua ah inn khat, Tesa khua nichuahlei kam ah inn 30 le inn ruk, Tesa khua nitlaklei ah inn 40 le inn li, Inna khua ah inn 90 le inn riat, Ngapyutaw khua ah inn za le inn 20 le inn khat, Tittaw Paoh khua ah inn 30, Tase khua ah inn 30 le inn nga, a dihlak fawn ah inn 725 cu sac ralkap nih an khangh tiah theih a si. Mipi pawl hramhram in electric mei man a halmi Shwebu zung cu bomb an puah hnawh. Khuami hna inn cu electric mei chahpiak in mei man a halmi hna sac kuttang rianṭuanmi Shwebu khua i electric zung cu Black Wolf PDF nih bomb an puah hnawh hna tiah theih a si. Hi kan puah hnawh hna nak zawn hi a sang thumnak ah a si i lamhlat in control mi bomb pahnih in kan puah hnawh hna hi a si. Inn cu a rawk ngai hna. Sualnak ngei lo mipi hna cu mei an phihpiak hna i mei man hramhram in an hal hna ruangah atu bantuk in kan doh hna hi a si tiah Black World PDF chung in pakhat nih a chim. Sac kuttang rianṭuanmi hna pawl he lamhlat ah um ding in Black World PDF nih ralrinnak an pek hna zong theih a si. Cungpio peng ah Myawaddy le Myanmar a tan thawngzamh hna lawng zoh ding in sac nih tualcung mi cu an forh hna. Ayawati ramṭhen Cungpio peng ah sac ralkap kuttang rianṭuan pawl nih tualcung mi pawl cu tonnak an ngeih hna i Myawaddy le Myanmar a tan hna in an chimmi thawngpang hna cu ṭha tein ngai ding in forhfialnak an tuah hna tiah theih a si. Mucupit khuami pawl zong sac ralkap kuttang pawl nih rampi nih a neihmi thawngzamhtu a simi Myawaddy le Myanmar a tan hna cu zoh ding in le ngai ding in forhfialnak an tuah tiah theih a si. An chim ning ahcun Myawaddy le Myanmar a tan lawng hi thawnghman le thawngdik a chimtu an si. Cucaah nan zoh awk a si. A dang thawngzamh cu thawnghman lo an thanh tiah an chim. Sac ralkap pawl nih mipi pawl au in mah bantuk bia an chimh hna hnu ah sac leiṭang khuabawi pawl hna nih cun khuami hna cu Myawaddy le Myanmar a tan thawng lawnglawng hi nan ngaih awk a si tiah an ti chap fawn hna. Myawaddy le Myanmar a tan thawngzamhnak nih sac a ṭhatnak le rampi caah rian a ṭuanmi a ṭhatnak kong lawngte a chimnak media an si hna tiah a dang media pawl nih cun an langhter ve. Mataya peng ah thilchutmi phu cu PDF nih an tlaih hna. Mandalay ramṭhen Mataya peng chungah mi thilchut in aa chawkmi mibu hna cu Shwebu dothlengtu battalion 18 nih an tlaih hna kong cu an thanh. Mah cu thilchut phu hna nih an firmi thilri pawl cu hmanthlak he an langhter. Mah an tlaihmi hna hi minung 15 an si i aa khawngmi ahohmanh an um lo tiah theih a si. Zeitindah an tuah hna lai ti cu fiang in an langhter lo. South Carolina ramkulh ah Hurricane Ian thlichia a hrang. Hurricane Ian thlichia cu American ram i South Carolina ramkulh thlanglei kap ah ningani ah a hrang. Thlichia le tilianhnak fakpi in a chuah khawh caah Charleston khuapi zong thinphang a si. Hurricane Ian thlichia cu Florida ramkulh zongah a rak hrang i thil tampi a rak rawh pinah minung a thong hna cu an inn chungah chuak kho loin an i tap hna. Ningani chun hnu hrawngah Georgetown khuapi pawng rili i hurricane thlichia a hrangmi cu nithum ni i Florida ram rili ah a hrangmi tluk in a fak lo tiah American National Hurricane Center nih a chim. Thlichia ruangah lam cungah thingkung le meitung hna an tlu i Charleston khualai tikulh hmun ah ti a lian. Mah hurricane thlichia ruangah American ram ah a tlawm bik minung pakua an thi i mah nak zong in an tam khomi an si tiah an ruahdamh. North Korea nih nuclear hriamnam pawl a hman ahcun a fakmi lehrulhnak a tong lai tiah South Korea President Yoon Suk Yeol nih ralrinnak a pek. Nuclear hriamnam pawl hman ding in aa zuammi cu South Korea le American ram in a fakmi lehrulhnak a tuar lai tiah President Yoon Suk Yeol nih North Korea cu ralrin a pek. Zarhkhat chungah a voilinak hneksaknak ah North Korea nih nichuahlei rili ah short range missile pawl a thlah hnu Armed Force Day i biachimnak ah atu bantukin ralrinnak a pek hi a si. North Korea nih nuclear hneksaknak tuah dingin timhcia si dawh a si i lutlai lei nih tlerhkhonhnak a um caah a rauh hlan ah nuclear hriamnam pawl hmannak nawl zulhphung ning in a sanh caah ram hnih kar ah entainak a karh. North Korea nawlngeitu cozah nih a dikmi daihnak le Korea tikulh a ṭhatnak chimnak caah nuclear hriamnam hrawh ding in biachahnak a tuah ding a si tiah South Korea President nih a chim. North Korea ram i nuclear hriamnam sernak kong timhtuahnak nih ramkip hriamnam karhter lonak zulhphung a buar i North Korea mipi pawl cu teminnak an tuar ṭhan lai tiah a chim chap. Khualtlawnnak vanlawng Luaikaw vanlawng dinhnak hmun i a ṭum lio ah meithal kah a tong i minung pakhat a khen. Myanmar vanlei khualtlawnnak vanlawng pakhat cu nizan September ni 30 zinglei ah Yangkung in a ra i Kaya ramkulh Luaikaw vanlawng ṭumnak i a ṭum lio ah meithal in kah a ton caah minung pakhat a khen tiah vanlawng chung i khualtlawng vemi mithmutu pakhat nih a chimmi cu a dikmi a si ko tiah Luaikaw khuami Ku Taing nih RFA ah a chim. Vanlawng kah a ton caah Luaikaw ah sac nih venhimnak an lak chap i chekhlatnak zong an rengh caah thil biapi herhhaimi a um lo ahcun leng ah chuah lo ding in pakhat le pakhat ralrin peknak thawng an i thanh hna tiah Luaikaw khuami nih a chim. Mah vanlawng kahdohnak cu hote phu tuahmi a si kong thawngthanhnak zeihmanh a um rih lo. Sac lei zong in thawngthanhnak zeihmanh a um rih ve lo. American nih Ukraine ah dollar billion 12 renglo bawmh ding kong cu a fehter cang. Russia raltuknak a tongmi Ukraine ram caah phaisa bawmhnak ka tuah lai tiah American cozah nih biakamnak a tuah i dollar 12.3 billion bawmh hnga ding kong caan tawi chung ca phaisa zulhphung pakhat cu cunglei Hluttaw nih fehternak a tuah. September ni 29 cunglei Hluttaw ah lungtlinnak thimfung 72, lungtlinlonak thimfung 25 in a fehtermi mah zulhphung cu President Biden nih min a thut hlan ah tanglei Hluttaw nih a fehter lai tiah i hngahhlang a si. Mah zulhphung ahcun Russia ram raltuknak lehṭhannak ah Ukraine ram venhimnak caah dollar 3.7 billion man simi raltuknak lei hriamnam kuat ding zong aa tel kong theih a si. Ukraine venhimnak lei bawmhnak caah dollar billion 40 bawmh ding in May thla chung Congress nih a fehter bangin Russia tukdohnak lehṭhannak caah tukum kum hramthawk lei ah Ukraine ah dollar 13.6 billion man raltuknak ca a bawmh. Kan thawngchimnak a hramthawk in a dongh tiang a kan ngaihpiaktu le thazaang a kan petu nan zate cungah kan i lawm.